Cásate con una nalgona, porque al final todas fallan, y es mejor llorar por un culazo que llorar por un tablazo. Cásate con una nalgona, porque al final todas fallan, y es mejor llorar por un culazo que llorar por un tablazo. Cásate con una nalgona, porque al final todas fallan, y es mejor llorar por un culazo que llorar por un tablazo. Cásate con una nalgona, porque al final todas fallan, y es mejor llorar por un culazo que llorar por un tablazo. Cásate con una nalgona, porque al final todas fallan, y es mejor llorar por un culazo que llorar por un tablazo. Cásate con una nalgona, porque al final todas fallan, y es mejor llorar por un culazo que llorar por un tablazo. Cásate con una nalgona, porque al final todas fallan, y es mejor llorar por un culazo que llorar por un tablazo. Cásate con una nalgona, porque al final todas fallan, y es mejor llorar por un culazo que llorar por un tablazo. Cásate con una nalgona, porque al final todas fallan, y es mejor llorar por un culazo que llorar por un tablazo. Cásate con una nalgona, porque al final todas fallan, y es mejor llorar por un culazo que llorar por un tablazo. Cásate con una nalgona, porque al final todas fallan, y es mejor llorar por un culazo que llorar por un tablazo. Cásate con una nalgona, porque al final todas fallan, y es mejor llorar por un culazo que llorar por un tablazo. Cásate con una nalgona, porque al final todas fallan, y es mejor llorar por un culazo que llorar por un tablazo. Cásate con una nalgona, porque al final todas fallan, y es mejor llorar por un culazo que llorar por un tablazo. Cásate con una nalgona, porque al final todas fallan, y es mejor llorar por un culazo que llorar por un tablazo. Cásate con una nalgona, porque al final todas fallan, y es mejor llorar por un culazo que llorar por un tablazo. Cásate con una nalgona, porque al final todas fallan, y es mejor llorar por un culazo que llorar. Cásate con una nalgona, porque al final todas fallan, y es mejor llorar por un culazo que llorar por un tablazo. Cásate con una nalgona, porque al final todas fallan, y es mejor llorar por un culazo que llorar por un tablazo. Cásate con una nalgona, porque al final todas fallan, y es mejor llorar por un culazo que llorar por un tablazo. Cásate con una nalgona, porque al final todas fallan, y es mejor llorar por un culazo que llorar por un tablazo. Cásate con una nalgona, porque al final todas fallan, y es mejor llorar por un culazo que llorar por un tablazo. Cásate con una nalgona, porque al final todas fallan, y es mejor llorar por un culazo que llorar por un tablazo. Cásate con una nalgona, porque al final todas fallan, y es mejor llorar por un culazo que llorar por un tablazo. Cásate con una nalgona, porque al final todas fallan, y es mejor llorar por un culazo que llorar por un tablazo. Cásate con una nalgona, porque al final todas fallan, y es mejor llorar por un culazo que llorar por un tablazo. Cásate con una nalgona, porque al final todas fallan, y es mejor llorar por un culazo. Cásate con una nalgona, porque al final todas fallan, y es mejor llorar por un culazo que llorar por un tablazo. Cásate con una nalgona, porque al final todas fallan, y es mejor llorar por un culazo que llorar por un tablazo. Cásate con una nalgona, porque al final todas fallan, y es mejor llorar por un culazo que llorar por un tablazo.